Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takulandirani kuno ku Free Online Madrasa. Ino ndi episode number 8 ndipo tikale tikufotokoza za naqidh as-sabi', naqidh ya 7. Naqidh imeneyi ikufotokoza zokhudza as-sihri, ufiti. Ndipo ikukamba kuti wa minhu, wina mwa ufitiho, as-sarfu, ndi as-sarfu omwe umatandauza kuti munthu akachita ufiti ampangitsa wina wake kuti adane ndi chinthu china chake. Mwachitsanzo, mkazi kupanga ufiti kapena kupanga matsenga kuti mwamuna wake adzidana ndi mayi yake, kapena mwamuna wake adane ndi mkazi wina, kapena bwana kuntchito adane ndi anthu ena adzikukonda iwe. Ndi zitsanzo zina ndi zina zimene zingaperekedwe. Komanso wal-atfu, al-atfu ndi ufiti umene munthu amachita kapena matsenga amene munthu amachita ndi cholinga chonena kuti munthu akonde chinthu china chake kwambiri. Mwachitsanzo, iyeyu kupanga mankhwala akonda ine, kumudyetsa mwamuna mankhwala kuti adzimukonda kwambiri iyeyo, kumudyetsa bwana mankhwala kuti adzimukonda kwambiri iyeyo, kapena kumpangitsa munthu kuti adzichikonda kwambiri chinthu ndi kusiya zinthu zina zonse nomachikonda kwambiri chimenecho. Ndiye akupitiriza kuti faman fa'alahu, aliyense amene ochita ufiti magulu awiriwa, au radiya bihi, kapena kusangalala nawo kuti mwachita bwino zimenezo zomwe apanga bwino, munthu ameneyo kafar, wakanira. Wadalilu qawluhu ta'ala, umboni wake ukuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala mu suratul Baqara, mene akukamba za Solomoni kuti wama kafara Sulaiman, Solomoni sadakanire, walakinna ash-shayatina kafaru, koma amene adakanira ndi masatana, yuallimuna an-nasa sihri, amene amawaphunzitsa anthu ufiti. Ndipo tikaona kutsogolo kwakeku Allah kufotokoza za angelo awiri, Haruta wa Maruta, amene anabwera ku Babulo. Ndipo Allah kunena kuti wama yuallimani min ahadin, angelo awiriwa sadaphunzitse aliyense, hatta yaqula, kupatula kuti ankayankhula, innama nahnu fitnatun, ifeyo ndi mayesero ochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fala takfur, musakanire. Ndiye apa tikuona kuti ufiti ndithu ndi kufuru. Aliyense amene wauchita amene yoyo watuluka mu Chisilamu. Ndiye pali maulama kufotokoza kunena kuti ufiti umene wagawidwa pawiri. Pali arruqa komanso mfundo. Tikamati arruqa ndiye kuti munthu kupeperera, kuyankhula mawu ena ake opeperera pa chinthu china chake kapena pa munthu wina wake kuti zimuchitikire zakuti. Kapena kumanga mfundo, ena amati kumwika munthu botolo kuti asachite china chake mpaka na mfundoyo imasulidwe. Ndiye gawo limeneli likufotokozedwa kuti munthu akamachita izizi amakhala kuti wapeza chithandizo kuchokera kwa mashayatin, ndipo iye amakhala kuti wawapembedza iwowo asanapange izi, ndipo akawapembedza amenewo ndi pamene amampatsa service yake ya ufiti. Munthu amene wachita izi ameneyo ndi kafir, popanda sokutani kukambirana. Pamene gulu lina lachiwiri likufotokoza kuti munthu akhoza kugwiritsira ntchito mankhwala azitsamba, monga ngati upita kwa sing'anga nkukampatsa mankhwala, ndipo mankhwala amakhala kuti ali ndi effect mwina pa chikondi chake munthu uyu ndi munthu wina, kapena mwina muitano kwaitana anthu ku business and the like, zimakhala ngati zithumwa zimene wakatenga kuti kwa sing'anga. Ndiye pagawo limeneli pali zinthu ziwiri. Maulama akufotokoza kuti munthu amene iyo amakhala kuti wachita chimo koma sadatuluke mu Chisilamu, pamene ena akunena kuti munthu amene watulukiratu ndithu. Ndiye gulu limene limalondola ndi lomalizira ali chifukwa chani? Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akufotokoza kunena kuti man ata kahinan, munthu aliyense amene wapita kwa sing'anga, kaya ndi kwa sheha matalasimu, kaya ndi kwa ndani, kumene koko ndikukapeza chithandizo china chake, fasaddaqahu bima yaqulu, iye ndikukhulupirira mzimene wapatsidwa kumeneko kapena zimene wauzidwa. Munthu amene wakanira pa zimene Allah adatumiza kwa mtumiki wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiye as-sihri ndi kufuru, ndithu palibenso kuchotsera. Nawo pali njira ziwiri zimene zinayikidwa zimene zingachotse as-sihri. Njira yoyamba imachedwa kuti an-nushra. An-nushra ndiye kuti munthu kupitanso kwa sing'anga kuti akachotse ufiti. Iwe kupita kwa sing'anga kuti akachotse ufiti kapena akakupatse mankhwala othana ndi ufiti, pamene popo iwe wachita kufuru. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti an-nushra min amali shaitani, ndi ntchito zochokera mwa Satana.
gawo lachiwiri ndi arruqya ndi imene sharia idakazikitsa. Uku ndiye ndikuchotsa ufiti pogwiritsira ntchito maaya mu Qur'ani komanso madua amene mtumiki sallallahu alayhi wa alihi wasallam adafotokoza. Maaya monga ngati tikabwera sura al-Fatiha imene ndi arruqya, tikabwera ayatul kursiyu, tikabwera al-Ikhlas imene di sura qul huwallahu ahad, komanso muawwidhatan imene di sura qul a'udhu birabbil falaq, di qul a'udhu birabbin nas. Tiona kuti izizi ndi zimene sharia yakazikitsa. Now kunja kuno kukuchitika nditu zinthu zosiyana-siyana, especially mabanja umu. Mkazi mwina kupita ukatenga mankhwala onena kuti mwamuna wake azidana ndi makolo ake, azimukonda kwambiri yeyo, chilichonse chimene angayankhule mwamuna azivomereza, azidana ndi abale yake. Kapena mwina mwamuna amene wakwatira mkazi wina azinyasidwa akalowa nyumba mwa mkazi wachiwiri uja. Kapena mwina kukatenga mankhwala ndi cholinga choti bwana azikukonda. Kapena mwina azidana ndi anthu enawo, basi iweyo ukhale munthu mmodzi mwa anthu okondedwa ndi bwanawo. Kapena mwina anthu ena amachita mabizinesi muitano, ndi zambiri zimene anthu akuchita koma iwo akumazitcha kuti ndife asilamu. Wallahi anthu amene osa asilamu, chifukwa choti Allah subhanahu wa ta'ala watsindikiratu kuti iwo hum kuffaru, amene ndi anthu okanira. Tiyeni tikhale mugulu la anthu opewa zimenezi, ndipo ngati tidachita tipange istighfar, tipange tauba kwa Allah rabbul izzati wal jalal, ndipo tibwererenso mu Chisilamu tipange shahada. Chifukwa chani? Ndife anthu amene Allah watika kuti ndife anthu okanira. Komanso kwa abale athu amene amachita zimenezo, tiye ntawuzeni kuti mubwerere kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndikafika hapo ndikusiyeni m'manja mwa Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.